Nah, guys. Kena hambur batu sudah. Kena hambur batu sudah. Jalan ke kebun. Oh, baru hari ini saya termasuk. Tahun ini, 2023, kena hambur batu sudah. Tahun lalu, oi, punya sandi mau naik ini, licin. Oi, SLDB yang buang, SLDB. Ini SLDB punya ladang kontrak kolam. Alright. Wah, dia buang batu sampai depan pagar. Huh. Iyo, harvest sudah dorang. Mau harvest sudah. Mau harvest sudah. Oh, cepat tuh. Tinggal kecil-kecil lagi. Ini belum lagi dorang buang. Tapi mungkin bukan tempat dorang. Biarlah. Yang penting dah lah separuh. Sikit lagi tinggal. Ah, pagar. Wah, si pakcik punya pun tengok. Wah, harvest sudah dia punya. Oh. Okey. Masuk dulu, jumpa si pakcik dulu. Cocok. Dari bawah tadi. Sono, pi tengok. Bocor sudah tu kandang. Eh, bocor sudah tu anu. Itu apa nama itu? Dorang punya pagar. Oh, ini yang dia bilang tiada biji. Pagar anu, tidak biji mana? Oh, tu lah kali. Ah, ini nah. Ah, yang kering. Dia bilang kering. Ah, dia lah ini. Ya. Ya. Okey, mari kita pi projek di sana. Okey, thank you. Ah. Tu anak saya coba. Hai bilang. Okey. Ini pokok ini. Aduh. Sabak sudah. Nak bikin pagar sana ini. Dulu sini dorang bikin anu. Tanam tu watermelon. Rusak pagar dorang, dia kasi begini, pendek sudah. Wah, ini buku tinggi begini. Nah, ini sekarang rubuh sudah. Tengok tu anu dulu, kelapa. Kan tu kelapa. Oh, tu nah tu kelapa. Masih tidak kena. Oh, tu dah. Aduh. Aduh. Ni nah. Ah, kelapa pandan sia. Oh.